Selesaun rekrutamentu ba kadetes foun PNTL sei prepara matéria neen hodi fó teste ba kadetes foun sira ne'ebé daudauk ne'e tuir hela prosesu rekrutamentu. Liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira, loron 12 fulan Agostu, tinan 2025, portavós Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL 2025, Superintendente Polísia António da Luz, iha sala akadémiku Comoro Dili. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL tinan 2025. Husi Sekretariadu Komisaun Rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, tinan 2025, hakarak hato'o ba ita-boot sira iha biban ne'e kona-ba métodu selesaun ba iha kandidatu Polísia Nasionál Timor-Leste 2025 nian. Bazeia ba diploma ministeriál númeru 17 2025, ne'ebé iha artigu Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.